кӧня ке зорегес, мылкыд, малпасько, мылкыдэз со уз васькаты. Нош мон верасал на чачаослы. Тӥ малпаськоды, тани мон магазинэ лэзисько, лэзисько часа гинэ, шуо, муш доры венчтӥсько, ӧвӧл, эшъёс, на вань бакчае, на вань сад-огородэ, кытын кулэ мынэ мерттӥськыны. Туннэ чапак мон мынӥсько магазинэ, басьтӥсько укроп, лук, и ваньзэ туннэ тӥни, шуом, вож, ваньзэ мерто, кубиста, угрич, ваньзэ на кулэ. Сад-огородам соин ик, эшъёс, паймоды адӟиды ке, сяськаосты но, тӥ пиондэсты но, ваньмыз вань. Озьыен, эшъёс, мон сиён пӧран ческыт быгатон сяна, телевизорын вераськон сяна, радиоын но мон быгатӥсько бакча котырын но ужаны, мерттӥськыны. Мон кузпалэным керетӥ. Алина, улыса, Алина, вераськыны со монэ. Ма кароно, мед со монэн вераськоз шуыса. Комментарий. О, гожтэ, кстати, комментарий. Кызьы мон соин кусыпъёсме кызьы тупатоно, гожтэ. Мон витисько, туж витисько. Недетские игры Вероники Ваулиной 17 мая в клубе «Питлац».